Sidi Ṛebbi yebɣa ad s-nini tanemmirt. Yettraǧu ad s-nini tanemmirt. Ayen ɛni ur k-iḥemmel ara keččini? Ayen ɛni keččini ur d-yusi ara ɣur-k? Isteqsiyen-agi bɣiɣ ad steqsayen akka ulawen-nneɣ ṣṣbeḥ-agi. Ɛni lamer akk ur t-id-yefka ara i keččini? Ɛni ur t-id-yefka ara i nekkini? I wakken ad qqimeɣ di leḥzen? D acu d lɛinṣer n leḥmadi-agi neɣ d n ccekran-agi? Acimi i ilaq ad cnuɣ i Yasuɛ Lmasiḥ? D acu d ssebba? Ilaq ad nẓer ay atmaten, a tisetmatin, bellik xas akka d imasiḥiyen i nella, xas d mmi-s n Sidi Ṛebbi i telliḍ, ilaq ad teẓreḍ bellik imasiḥiyen akken ma llan, amasiḥi akken i s-ihwa yella, il est débiteur, yettwalas. Nesɛa leɣrama ur nezmir ara ad tt-nxelleṣ. Leɣrama-agi d ddnub-nneɣ, ur nezmir ara ad t-nxelleṣ. Akka ara t-nawi, xas nettwasellek, ilaq ad nẓer belli daymen ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ. Axaṭer tura ma yella ur numin ara, nezmer ad d-nini, ad d-nxayel belli ur numin ara, neẓra belli ulac wacu ara nettwaxelleṣ. Mais tikwal ma yella nsuh Yasuɛ Lmasiḥ, nettuheddu, d ayen nesɛa Yasuɛ Lmasiḥ, nesɛa swayes i nezmer ad nxelleṣ. Sɛiɣ lefɛayel-nni-inu yelhan, swayes i zemreɣ ad xellṣeɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad teẓreḍ belli tudert-nneɣ kamel ad neqqim c'est des débiteurs, nettwalas ddnub-agi. Lukan mačči d Yasuɛ Lmasiḥ, ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi.